وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الصعب إذا شئت سهلا. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. آمين اللهم آمين. Kita sampai kepada ayat yang ke-70. Masuk 71? Ya. Nah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wallahu khalaqakum thumma yatawaffakum wa minkum man yuraddu ila ardhil umuri likay la ya'lama ba'da ilmin syai'a. Innallaha 'alimun qadir. Wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fir rizq. Faman alladhina fuddilu biraddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawa'. Afa bi ni'matillahi yajhadun. Wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafadatan wa razaqakum minat thayyibat. Afa bil batili yu'minuna wa bi ni'matillahi hum yakfurun. Dan Allah menciptakan kamu kemudian mematikan kamu, dan di antara kamu ada yang dikembalikan kepada peringkat umur yang paling lemah, supaya dia tidak mengetahui lagi sesuatu pun yang pernah diketahuinya. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui lagi Maha kuasa. Dan Allah melebihkan sebahagian kamu daripada sebahagian yang lain di dalam hal rezeki. Tetapi orang-orang yang dilebihkan rezekinya itu tidak mahu memberikan rezekinya kepada hamba-hamba yang mereka miliki, agar mereka sama-sama merasakan rezeki itu. Mengapakah mereka mengingkari nikmat Allah? Allah menjadikan bagi kamu istri-istri daripada jenis kamu sendiri, dan menjadikan bagi kamu daripada istri-istri kamu anak pinak dan cucu cicit, dan memberi kamu rezeki daripada yang baik-baik. Maka mengapakah mereka beriman kepada yang batil dan mengingkari nikmat Allah? Dalam ayat yang ke-70 yang saya sudah jelaskan dalam kelas yang lalu berkenaan dengan peringkat umur yang dilalui oleh manusia. Dan umur adalah modal utama manusia di dalam hidup, yang hidup ini adalah umpama perniagaan ataupun dugaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala, yang kita tak kira jantina, tak kira status, mempunyai modal yang sama. Bila mana dalam perniagaan dunia modalnya itu bergantung kepada apa yang dimiliki. Ada yang bermodal idea, ada bermodal duit, ada bermodal khidmat, dan pelbagai. Tetapi di dalam mengharungi perjalanan hidup, dugaan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada manusia, modal yang dipunyai oleh manusia adalah semuanya sama, tak kira jantina, tak kira status, tak kira kaya atau miskin. Umur adalah modal yang dimiliki oleh semua orang.
Oleh karena demikian, Allah Subhanahu wa ta'ala menceritakan tentang kejadian yang akan berlaku di satu hari nanti, di mana pada hari itu ada penyesalan yang tiada lagi berguna penyesalan, yang pada hari itu ada permintaan yang tiada akan mungkin akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Permintaan tersebut adalah orang-orang meminta dipanjangkan umur atau ditambahkan umur untuk hidup tambah lagi di dunia. Allah berfirman di dalam Al-Quranul Karim, menjawab kepada orang yang menyesal karena banyak bermaksiat ketika hidup di dunia. Mereka berkata kepada Allah untuk dikembalikan ke dunia untuk beramal saleh. Allah menjawab, awalam nu'ammirkum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir. Bukankah telah datang kepada kamu, sudah kuberikan kepada kamu umur yang cukup untuk kamu sedar dengan umur yang diberi oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka jawaban Allah kepada orang yang meminta balik ke dunia, jawaban Allah, aku dah bagi umur cukup kepada kamu untuk sedar. Diberikan jawaban, aku sudah beri umur yang sepatutnya kamu sedar dengan umur itu. Berapakah umur yang sepatutnya manusia itu sedar? Ada berbagai macam penafsiran. Ada mengatakan sebelum usia 20 tahun. Ada mengatakan setelah usia 20 tahun. Falhasil umur akan menjadi hujjah dari Allah kepada manusia yang tidak sedar-sedar ketika diberikan oleh Allah peluang hidup di dunia untuk taat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dengan demikian, umur adalah perkara yang penting untuk diperhatikan oleh setiap orang. Yang kita tak boleh nak belikan kedai tambahan umur. Kita hanya diberikan oleh Allah dan sudah ditentukan kita punya masa ketika seorang itu berada dalam janin kandungan ibunya 120 hari, umurnya sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak akan bertambah dan tidak akan berkurang kecuali bila mana dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala untuk ditambahkan umurnya melalui keberkatan umur. Bolehkah umur itu bertambah? Soalan. Bolehkah umur itu bertambah? Umur yang ditentukan oleh Allah di dalam janin, kepada seseorang ketika masih berada dalam kandungan ibu 120 hari sudah ditentukan umurnya oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sesuai dalam hadis dalam Sahih Muslim, Nabi bersabda bahwasanya seorang itu proses untuk menjadi manusia daripada air mani kepada darah kepada daging sampai usia 120 hari, maka dihantarkan malaikat untuk mencatat 4 perkara. Yang pertama adalah umurnya, yang kedua adalah rezekinya, yang ketiga adalah amalnya, yang keempat adalah nasibnya, yakni termasuk orang yang berjaya nanti di akhirat atau yang tidak. 4 perkara ini sudah dicatatkan ketika janin itu berusia 120 hari. Perkara yang dicatatkan adakah boleh berubah atau tidak? Berkonsepkan dengan firman Allah Subhanahu wa ta'ala bahwasanya Allah yang menetapkan dan Allah juga yang boleh mengubah apa yang sudah ditetapkan, maka dalam hal ini ulama berbeza pandangan berkenaan dengan ketetapan itu boleh berubah atau tidak. Pandangan yang pertama mengatakan umur tidak akan berubah, seperti mana rezeki pun tidak akan diubah oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Berapa rezeki yang sudah ditentukan, itu juga yang akan didapat. Dalam hadis Nabi SAW, seseorang itu tidak akan diambil nyawanya oleh Allah
selagi masih satu suap rezeki yang ditetapkan untuknya belum didapat. Sesuap itu kalau masih menjadi haknya tidak akan dicabut kecuali dapat di satu suap itu, yakni tidak akan kurang sedikit pun rezeki yang sudah ditentukan walaupun hanya satu suap nasi. Berpegang kepada dua hadis yang saya bacakan tadi, bahwasanya rezeki ataupun ajal tidak akan bertambah. Idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila mana datang kepada mereka ajal, tidak akan ajal itu diawalkan atau dilambatkan walaupun hanya sesaat. Tidak akan diawalkan ataupun dilambatkan walaupun hanya sesaat. Artinya tidak akan bertambah dan tidak akan berkurang, baik itu rezeki ataupun ajal. Pandangan yang kedua mengatakan rezeki boleh bertambah, seperti mana juga umur juga boleh bertambah. Ini juga mereka berpandangan dengan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana beliau bersabda, "Man arada an yumidda lahu fi umrihi wa yuwassi' lahu fi rizqihi falyattaqillaha wal yasil rahimah." Barang siapa yang ingin dipanjangkan umurnya, diluaskan rezekinya, maka hendaklah dia bertakwa kepada Allah dan menyambung tali silaturahim. Nabi memberikan cara untuk seseorang dipanjangkan umur dan diluaskan rezeki. Mereka yang berpandangan kalau umur boleh berubah, rezeki pun boleh berubah, adalah bersandarkan dengan hadis Nabi Muhammad SAW tadi, dan juga ayat di dalam Al-Quranul Karim yang bunyi ayat itu adalah yamhullahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Allah boleh menghapus apa yang dikehendaki untuk dihapus daripada apa yang sudah ditakdirkan oleh Allah. Dan juga Allah juga boleh menetapkan, tidak menghapus, maksudnya tidak mengubah apa yang sudah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Seperti mana umur sudah ditetapkan, boleh dihapus untuk diubah. Rezeki sudah ditetapkan, boleh dihapus dan juga boleh diubah, karena yang menetapkan Allah, yang berhak untuk mengubah pun juga Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan pandangan yang kedua ini mengatakan kalau umur dan rezeki itu boleh berubah, di antaranya adalah apa yang saya sebutkan sebentar tadi. Lalu bagaimana kita nak memahami dengan dua pandangan ini? Yang satu kata tak berubah, yang satu adalah mengatakan boleh berubah. Intipatinya adalah mereka yang mengatakan kalau umur dan rezeki tidak berubah menyikapi hadis Nabi yang mengatakan barang siapa yang hendak rezekinya itu ditambah dan umurnya pun ditambah, maka hendaklah bertakwa kepada Allah dan juga menyambung tali silaturahim. Macam mana akan bertambah sesuatu yang sudah dicatatkan tak boleh bertambah? Mereka mengatakan umurnya tidak bertambah bilangannya, rezekinya juga tidak bertambah, tapi yang ditambah itu keberkatan pada umur dan keberkatan pada rezeki. Seakan-akan seseorang yang umurnya itu 60 tahun, kalau dia itu menyambung tali silaturahim dan bertakwa kepada Allah, ganjaran amalnya itu seakan-akan dia berusia 120 tahun. Tetap bilangan umurnya 60 tahun, tapi keberkatan amal yang Allah beri seakan-akan dia berusia 120 tahun. Demikian rezekinya, yang rezeki itu gaji dia mungkin 3.000, 4.000, tetapi bila mana diberkati oleh Allah cukup untuk dirinya, istrinya, anak-anaknya, sekolahnya, nak bayar sewa rumah, nak beli rumah, nak beli kereta, cukup oleh kerana rezeki itu diberkati oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dalam hal ini, dalam dua pandangan umur bertambah atau tidak, rezeki boleh bertambah atau tidak, adalah diberikan dua makna. Ada mengatakan boleh bertambah bilangannya, ada mengatakan boleh bertambah berkatnya, bukan bilangannya. Dan dalam hal ini adalah berkenaan dengan masalah umur yang begitu penting untuk diambil perhatian oleh
orang yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam ayat ini Allah mengategorikan umur terbagi menjadi 3 bahagian. Umur yang pertama, umur kanak-kanak. Umur yang kedua, umur masa muda. Umur yang ketiga adalah umur masa tua. Umur masa tua dibagi menjadi 2 bahagian. Tua lemah tubuh badan, dan yang kedua adalah usia tua lemah kepada akal fikiran, yang masuk kalau dalam bahasa kita adalah dikategorikan dengan apa? Umur nyanyuk, sudah tidak sedar lagi. Makanya ardalil umri dalam ayat ini yang ke-70, yuraddu ila ardalil umri, dikembalikan ke ardal hina, umur yang hina, usia yang hina. Apakah itu usia yang hina? Adalah seseorang yang sampai kepada usia yang nyanyuk, artinya kembali macam kanak-kanak, tidak boleh berfikiran positif, tidak boleh berfikiran matang. Dia macam budak-budak walaupun usianya sudah lanjut usia. Berapa usia nyanyuk itu? Kita tak boleh nak hadkan berapa usia nyanyuk sebenar. Dia bergantung kepada keadaan. Kalau sudah sampai kepada keadaan dia macam budak-budak, maka dia sudah masuk kepada usia nyanyuk walaupun usianya belum sampai 90 tahun. Ada yang mengatakan 80 tahun, ada yang mengatakan 70 tahun, ada yang mengatakan 90 tahun. Tak ada batasan tetap berapa usia nyanyuk itu, karena usia nyanyuk tak diukur dengan berapa bilangannya, tetapi keadaan pada usia tersebut. Oleh karena demikian, Nabi, salah satu doa yang dipohon oleh Nabi adalah berlindung kepada Allah daripada usia nyanyuk. Nabi berlindung kepada Allah daripada usia nyanyuk. Di antara perkara yang boleh menjaga akal pikiran ini tidak terlalu lemah sampai kepada nyanyuk adalah orang yang dia rajin membaca Al-Quran atau yang hafal Al-Quranul Karim. Maka memorinya yang hafal Quran itu menjaga otaknya untuk tidak sampai kepada peringkat nyanyuk. Dan ini adalah 4 kategori usia yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam ayat yang ke-71, dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, la tazulu qadama 'abdin hatta yus'alu an arba'. Tidak tergelincir kaki seseorang nanti di akhirat kecuali akan ditanya 4 perkara. Yang pertama, an umrihi fima afna, tentang umurnya, apa yang dia sudah perguna daripada umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa an syababihi fima abla, masa muda, apa dia telah manfaatkan dengan masa mudanya. Kemudian wa an malihi min aina iktasaba wa fima anfaqa, dan juga akan ditanya hartanya, daripada mana dia dapat dan kepada apa dia gunakan itu harta. Bukan hanya sumbernya halal atau tidak, tetapi dipergunakannya untuk apa itu juga akan dipersoal berkaitan dengan masalah harta. Yang keempat adalah wa an ilmihi madza amila bihi, dan tentang ilmunya apa yang dia sudah amalkan dengan ilmu yang ia dapat. Yang pertama, umur ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka seseorang dahulu para masyayikh mengatakan kalau seseorang itu sudah sampai peringkat usia 40 tahun, amal baiknya tidak melebihi daripada amal buruknya, seakan-akan tertulis di dahi orang itu, ini wajah orang yang tak selamat nanti. Disebabkan 40 tahun masih banyak benda-benda yang tak elok dia buat, sementara sudah melepasi daripada batasan 50% daripada apa kebiasaan purata umur umat ini, antara 60 atau 70 tahun. Kalau dah sampai peringkat usia 40 tahun, nak lepas daripada kesalahan, kita manusia bashar, tergelincir juga kepada silap, tapi jangan sampai keburukan dan maksiat yang dilakukan melebihi daripada amal perbuatan taat yang dilakukan. Dahulu juga mereka yang masih, sekarang mungkin agak susah karena orang dulu kalau tidur pakai itu tilam yang boleh dilipat itu. Kita tak boleh nak lipat tilam, sekarang terlalu tebal kita punya tilam. Dahulu mereka berkata kalau sudah usia 40 tahun
tilam mereka di waktu malam dilipat sudah, maknanya tidak dibentangkan. Kiasan kurang tidur malam dengan qiyamul lail untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala bila mana usia sudah memasuki 40 tahun. Hakala Nabi, para anbiya diangkat oleh Allah menjadi Nabi umur 40 tahun, usia matang seseorang untuk lebih menghampirkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala dalam usia tersebut. Dan umur adalah perkara yang teramat penting diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia, dan soalan pertama yang akan ditanya oleh Allah Subhanahu wa taala adalah berkenaan dengan masalah umur. Macam mana memanfaatkan umur? Memanfaatkan umur ini kata Sayyidina Abdullah bin Umar mengatakan, "Idza amsayta fala tantadhirus sabah." Kalau kamu berada di waktu pagi, Allah bagi kamu umur sehat di waktu pagi, jangan tunggu petang nak beramal. Fa idza amsayta fala tantadhirus sabah. Kalau kamu diberi umur di waktu petang, yakni sehat di waktu petang, jangan tunggu pagi nak beramal. Yakni bila kamu diberi umur sehat oleh Allah mampu beramal, pada waktu itu juga kamu beramal. Jangan menunda-nunda amal untuk berbuat baik. Sekarang zaman kita sekarang banyak orang yang ada peluang untuk pergi ke haji di masa muda, tidak tunggu dulu nanti. Sampai tiba masa tak sempat pula nak pergi ke haji, waliyadzubillah. Sementara di masa dia mampu untuk pergi ke haji, tidak mengambil peluang tersebut. Idza asbahta fala tantadhirul masa wa idza amsayta fala tantadhirus sabah wa'mal li hayatika qabla mautik. Beramallah kamu dengan hidup yang Allah beri sebelum kematian menghampiri kepada kamu. Irtanim khamsan qabla khamsin. Gunakan yang 5 sebelum datang yang 5. Masa muda sebelum tua, masa lapang sebelum sibuk, masa kaya sebelum miskin, masa sehat sebelum mati, masa sehat sebelum sakit, masa sehat sebelum sakit, masa hidup sebelum mati. 5 perkara ini adalah tip daripada Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam untuk memanfaatkan umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Walihada dalam hadis dikatakan bahwasanya la yatahassar ahlul jannah fil jannah illa ala sa'atin marrat lam yadhkurillaha fiha. Tidak menyesal seseorang yang berada di dalam syurga akan penyesalan melebihi daripada penyesalan akan masa umur yang diberikan oleh Allah ketika di dunia tidak dipergunakan untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Menyesali akan peluang umur yang diberikan oleh Allah kerana tidak beribadah kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini sudah ada dalam syurga. Menyesal nak minta walaupun hanya 1-2 minit berzikir kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, apatah lagi mereka yang menghabiskan masanya dalam kemaksiatan wal'iyadzubillah, tentunya akan menyesal dengan penyesalan yang tiada ada guna pada ketika itu. Ayat yang ke-71 Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman, dan Allah melebihkan sebahagian kamu daripada sebahagian yang lain di dalam rezeki, tetapi orang-orang yang dilebihkan rezekinya itu tidak mahu memberikan rezeki mereka kepada hamba-hamba yang mereka miliki agar mereka sama-sama merasakan rezeki itu. Mengapa mereka mengingkari nikmat Allah Subhanahu wa ta'ala? Allah ingin menceritakan tentang hikmah di sebalik perbezaan yang dinampak oleh manusia tentang kekayaan ataupun rezeki yang lebih kepada segolongan dan kurang kepada segolongan yang lain. Sehingga mereka yang mempunyai kelebihan rezeki mengatakan bahwasanya dirinya adalah lebih baik dan ini adalah hasil kerja aku sehingga aku menjadi orang yang hebat.
Sementara orang yang dia hidup dalam keadaan kekurangan rezekinya, merasa dirinya itu adalah berhak untuk mempunyai kekayaan sama dengan yang dimiliki oleh orang lain, sehingga dengan demikian yang kaya itu tertipu dengan kekayaannya, yang miskin juga tertipu dengan kemiskinannya. Yang kaya tidak mensyukuri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala untuk mengagihkan sedikit daripada harta untuk orang-orang miskin. Yang miskin tidak menerima ridha dengan ketentuan qada qadarnya Allah Subhanahu wa ta'ala dengan dugaan kemiskinan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sehingga menuntut dan menyalahkan Allah Subhanahu wa ta'ala kenapa dirinya diberi kemiskinan. Miskin dan kaya itu dua-dua adalah dugaan dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Bukan orang kaya lebih baik daripada orang miskin, ataupun orang miskin lebih hina daripada orang kaya. Orang yang kaya diduga dengan kekayaannya, orang yang miskin diduga dengan kemiskinannya. Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan contoh di dalam Al-Quranul Karim agar supaya mengambil iktibar dengan rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan rezeki maknanya adalah luas. Umur bahagian daripada rezeki, sehat bahagian daripada rezeki, zuriat bahagian daripada rezeki, pasangan yang cocok dan sesuai bahagian daripada rezeki, harta rezeki, jawatan rezeki, rumah rezeki, kereta rezeki, jiran baik rezeki. Maka rezeki itu adalah maknanya lebih luas, bukan hanya sekedar kepada harta sahaja. Saya berikan contoh di dalam Al-Quranul Karim tentang seseorang yang salah di dalam menyikapi rezeki, yang pada akhirnya diduga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan dicabut rezeki tersebut oleh Allah. Orang yang tidak pandai memanfaatkan rezeki yang diberi oleh Allah, maka akan boleh bila-bila masa Allah untuk mencabut rezeki tersebut daripada orang yang tidak bijak mempergunakan rezeki Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah menduga kelaparan kepada satu golongan, yang golongan itu diduga dengan lapar disebabkan sebelumnya orang yang cukup berkemampuan, tapi karena tidak mempergunakan nikmat yang Allah berikan dengan dibuang membazirkan makanan, diduga oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan lapar. Libasal ju', kami pakaikan kepada mereka, kata Allah, pakaian lapar setelah mereka membazirkan makanan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam surat Al-Kahfi Allah berikan contoh tentang dua orang. Dikatakan dua orang ini adik-beradik menerima warisan daripada bapaknya. Yang satu mendapatkan warisan, yang satu pun juga mendapat bagian yang sama. Yang satu mempergunakan warisan itu untuk dia menikah dengan orang yang kaya juga, sehingga dia boleh mengembangkan kekayaannya dan menjadi seorang jutawan. Sementara yang kedua adalah mempergunakan warisan itu untuk hal-hal yang bersifat kebajikan, sehingga sampai kepada satu peringkat harta yang digunakan untuk kebajikan itu berkekurangan, dan sampai dia menjadi orang yang memerlukan kepada harta, kepada keuangan, setelah sebelumnya menjadi orang yang berkemampuan. Firman Allah, "Wadrib lahum mathalan rajulaini." Gal ceritakan wahai Rasulullah tentang dua orang lelaki, mereka dikatakan bersaudara. Wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannataini min a'nabin wa hafafna bainahuma zar'a wa nakhlin wa hafafna bainahuma zar'a. Yang satu mempunyai kebun korma dan kebun anggur. Di kebun itu ada air yang mengalir, sungai, untuk mudah menyiram atau tanaman supaya subur. Falhasil mempunyai kekayaan yang luar biasa. Yang satu adiknya miskin. Si adik datang kepada si abang meminta bantuan. Kata abangnya, "Itulah engkau dapat harta bagi untuk hal-hal kebajikan. Dapat harta dibagikan untuk orang lain yang memerlukan. Kau nak tahu aku punya harta macam mana? Jom." Maka dia masuk ke kebunnya.
ketika masuk kata wadrib lahum mathalan rajulaini ja'alna li ahadihima jannatayn min a'nabin wa hafafna bainahuma zar'a kiltal jannatayn atat ukulaha wa lam tadhlim minhu shay'an wa fajjarna khilalahuma nahara. Indah dia punya kebun, digambarkan wala ayat tadi menceritakan tentang keindahan kebun. Masa bawa adiknya masuk ke dalam kebun, nak tengok bagaimana aku punya harta. Ini orang kaya yang lupa kalau harta yang didapat datangnya daripada rezeki dari Allah Subhanahu wa taala. Falamma dakhala jannatahu, ketika masuk ke dalam kebunnya itu, mereka mengatakan, dia mengatakan kepada adiknya, ma a'dhunnu an tabida hadhihi abada. Ini harta aku punya tak mungkin habis. Wa ma adhunnu sa'ata qa'imatan wa la in rudidtu ila rabbi ila ajidanna khairan minha munqalaba. Kiamat pun tak akan terjadi. Yang pertama, dia masuk dalam keadaan sombong dan bangga diri. Tengok aku punya harta, tengok aku punya saham, tengok aku punya ATM, tengok aku punya apa saja harta. Ini kiasanlah untuk zaman itu, dan kiaskan zaman sekarang saja, apa saja harta yang dimiliki. Dia mengatakan kepada adiknya, tengok aku punya harta ini. Aku yakin harta aku ini tidak akan habis. Wailul likulli humazatin lumazah alladhi jama'a malan wa'addada yahsabu anna malahu akhlada. Celaka bagi golongan yang namanya humazah dan lumazah. Siapa mereka? Jama'a malan, yang suka menghimpunkan harta. Lepas tu wa'addada, dikira hari-hari berapa duit ini, aku keluar sekian, masuk sekian, keluar sekian, masuk sekian. Dikira alladhi jama'a malan, yang suka menghimpunkan harta, wa'addada, dan sentiasa mengira berapa duit yang dia simpan. Kemudian alladhi jama'a malan wa'addada yahsabu anna malahu, dia menyangka harta yang disimpan itu akan menyebabkan dia kekal. Kenapa orang menyimpan kalau hartanya banyak, menyangka dia akan kekal? Sebab dia nak manfaatkan itu duit. Macam mana dia kalau mati? Macam mana kalau dia menyangka mati sementara dia nak habiskan tu duit dulu? Sementara duitnya banyak, dia nakkan umur panjang juga untuk menghabiskan, memanfaatkan itu duit. Duit tak habis, dia tak nak habis umur juga. Dia nak panjang umur, bahkan boleh mengingkari dirinya akan mati karena melihat bahwasanya harta yang disimpan terlalu banyak dan dia nak manfaatkan itu harta. Yahsabu anna malahu akhlada kalla la yanbadhanna fil hutama wa ma adraka mal hutama narullahil muqaddatu allati tattali'u 'alal afidah, sampai akhir daripada ayat tersebut. Falhasil di sini manusia bila mana lupa kepada yang memberi rezeki dan melihat kepada rezeki, boleh terbawa dan terpedaya dengan banyaknya itu rezeki, bahwasanya dirinya tidak akan mati demi untuk memanfaatkan simpanan harta yang disimpan. Orang yang dia membawa adiknya masuk ke dalam kebun tanaman yang begitu indah, luas, dan dengan buahnya yang begitu banyak, dia mengatakan, ma adunnu an tabida hadhihi abada. Ini harta aku tak akan habis selama-lamanya. 77 turunan, bukan 7 turunan lagi. Harta aku tidak akan hancur. Ma adunnu. Ketika dia mengatakan bahwasanya harta aku tidak akan habis, ini dia sudah menutup pintu qada qadarnya Allah. Dia sudah tidak lagi percaya dengan kekuasaan-kekuatan Allah. Dia bergantung kepada apa yang ia miliki daripada harta. Dia tidak melihat siapa yang memberi harta, yang boleh mengambil bila-bila masa harta itu, yaitu Allah Subhanahu wa ta'ala. Langkah pertama, orang yang terpedaya dengan kebanyakan harta yang dimiliki dengan tidak menyadari siapa yang memberi rezeki, maka dia akan lupa dan juga akan terancam akidahnya, bahwasanya dia akan meyakinkan dirinya kalau hartanya tidak akan habis dan dia akan menikmati kepada harta tersebut. Yang kedua,
Wa ma adhunnu sa'ata qa'imatan. Mungkin saja hari kiamat pun tidak akan terjadi. Tadi dah lupa siapa yang bagi nikmat, sekarang sudah mengingkari hari kiamat, lebih lagi mencabar kepada akidahnya. Kenapa dia berkeyakinan kiamat tak akan terjadi? Sebab dalam bayangan dia, ini kiamat kalau terjadi, harta aku habis, aku tak nak harta aku habis. Jadi macam mana? Kalau begitu, aku meyakini diri sendiri kalau kiamat tak akan terjadi, demi untuk hartanya tidak hancur. Bukan dia punya hari kiamat, bukan dia yang tentukan itu hari kiamat, tapi terobsesi dengan keduniaan itu sehingga mengingkari akan berlakunya hari kiamat. Wala in rudittu ila rabbi, kalaupun aku ini, kalau hari kiamat pun terjadi, pastinya aku akan mendapatkan tempat yang baik di sisi Allah Subhanahu wa ta'ala. Sampai sejauh ini orang yang dia itu terpedaya dengan harta sudahlah derhaka kepada Allah karena tidak menginsafi yang memberi rezeki kepada dia, Allah. Derhaka yang kedua, dia tidak menginsafi kalau hari kiamat akan terjadi karena dia ingin memanfaatkan harta yang ada. Kemudian dia mengatakan, kalaupun hari kiamat terjadi, Allah pasti bagi aku tempat yang baik. Adakah seseorang itu lebih adakah seorang itu ada yang tidak lebih waras daripada orang yang seperti ini? Ingkar kepada hari kiamat, derhaka kepada Allah. Lepas itu juga, kalaupun hari kiamat terjadi, aku balik kepada Allah, Allah pasti sayang kepada aku. Sayang dengan apa kepada orang tersebut? Ini adalah orang yang terobsesi dengan harta yang melupakan diri daripada fakta. Wa dakhala jannatahu wa huwa zalimun li nafsihi qala ma adhunnu an tabida hadhihi abada wa ma adhunnu as-sa'ata qa'imatan wa la in rudidtu ila rabbi la ajidanna khairan minha munqalaba. Qala lahu sahibuhu, adiknya berkata kepada orang itu, falaula id dakhalta jannataka qulta ma sya Allah. Kenapa kamu ketika masuk kebun kamu melihat harta yang Allah beri kepada kamu, kenapa kamu tidak mengatakan Masya Allah? La quwata illa billah. Ketika melihat keindahan, kebanyakan menumpuknya harta yang datang dari Allah, benteng untuk menjaga itu harta untuk kita tidak terkena fitnah adalah mengatakan Masya Allah. Ini harta yang disimpan, harta yang kita punya. Walaupun bukan salah punya banyak harta, tak, yang salah ada sikap ketika kita menyikapi harta. Tak kira banyak, tak kira sikit, sikap itu yang salah. Harta tak banyak pun dapat rezeki sikit, Allah kenapa kau bagiku sikit? Ini pun protes juga kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sikap itu yang akan menjadikan seseorang baik atau tidak berkenaan dengan harta yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan kata adiknya mengatakan, kenapa kamu ketika melihat harta kamu itu banyak tidak mengatakan Masya Allah, la quwata illa billah, yakni kehendak Allah, ini adalah anugerah Allah, tiada kekuatan bagi aku kecuali dengan Allah. Yang kamu tengok ini harta, buahnya, anggur, korma, indahnya, luasnya berapa ekar, ini semua adalah Allah Subhanahu wa ta'ala punya pemberian. Ini orang adalah orang yang dia tak terpedaya dengan harta, tidak akan mengatakan dirinya akan kekal dengan hartanya, tidak akan mengatakan hari kiamat tidak akan berlaku, sebab dirinya tahu harta yang ada datang daripada Allah. Bila-bila masa Allah boleh ambil harta tersebut. Diingatkan oleh adiknya, kamu tak boleh cakap macam tu, kamu jangan berkata kiamat tak akan terjadi, kamu jangan berkata harta kamu tidak akan habis, tapi sebutlah ini adalah anugerah dari Allah. Masya Allah, la quwata illa billah. Dia tak nak dengar juga, dia masih mengatakan ini hasil kerja aku, kesusah payah aku. Akhirnya adiknya mengatakan, ketika orang yang kaya tadi mengatakan kepada adiknya, kalau kamu itu adalah tidak betul dalam mempergunakan harta, tengok aku, sombong dengan kekayaannya, maka adiknya mengingatkan, Allah boleh mengambil harta kamu itu dengan buah-buah korma dan juga anggur yang buah lingkup dalam seketika.
air yang mengalir di kebun kamu itu boleh kering seketika juga, sehingga kamu tidak akan mendapatkan apa-apa daripada harta yang kamu punyai. Tahu apa yang berlaku? Seketika itu juga, itu buah korma yang sedang berbuah dan anggur yang sedang berbuah, semuanya itu lingkup jatuh, dan air yang mengalir kering seketika, maka tiada apa yang boleh dimanfaatkan walaupun satu buah korma ataupun daripada anggur daripada sekian tanaman yang ada, yang tadinya ketika masuk kebun, ini tidak akan habis aku punya harta. Sekelip mata, di hadapan mata mereka berlaku kehancuran yang ditunjukkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebagaimana perkara ini berlaku pada zaman sebelum Rasulullah dan diceritakan oleh Allah di dalam Al-Quran, supaya menjadi pengajaran kepada umat Nabi Muhammad SAW untuk seseorang tidak bangga dengan hartanya, melainkan lebih mensyukuri kepada nikmat harta yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan ini contoh di dalam Al-Quran Al-Karim. Dalam surat Al-Haqqah atau surat Al-Ma'arij, Allah menceritakan juga tentang golongan keluarga yang menerima juga warisan, dan bapaknya masa hidup itu dia orang yang karim, suka memberikan kepada orang-orang miskin. Maka ketika bapaknya meninggal, ini harta, ini kekayaan diwarisi oleh ahli keluarganya, anak-anaknya. Anak-anaknya tidak mempunyai sikap macam bapaknya, maka mengatakan satu dengan yang lain, jom baik kita petik buah tanaman kita ini di waktu malam saja, supaya orang miskin tak nampak. Kalau kita petik tengah hari, orang miskin akan tunggu kat luar sana. Nanti kita akan nak keluar bawa harta, akan habis nanti diberikan kepada mereka. Baik kita pergi malam-malam. Fantalaqu wa hum yatakhafatun. Allah bercerita, subhanallah, ditunjuk oleh Allah Subhanahu wa ta'ala azam mereka itu, praktikal senario ceritanya. Fantalaqu, mereka yang kedekut itu jalan di waktu malam, yatakhafatun. Tahu pencuri kalau berjalan untuk tak dijumpai oleh orang lain, macam tu. Yatakhafatun, bersembunyi. Fantalaqu wa hum yatakhafatun. Apa tujuannya? Alla yadkhulannaha al-yawma miskin, supaya tak ada seorang pun miskin datang untuk mengambil daripada harta yang buah-buahan yang mereka ingin memetik di waktu malam itu, supaya tak ada orang miskin datang. Kalau orang miskin datang, tengok kebun aku tak ada buahnya. Alla yadkhulannaha al-yawma 'alaikum miskin wa ghadaw 'ala hardin qadirin. Maka dalam perjalanan itu menuju ke kebunnya senyap-senyap untuk nak petik buah, didapati sampai ke kebun itu tanaman dan buah-buahnya semuanya lingkup, habis. Malam itu juga dengan apa? Dengan niat di rumah tadi tak nak bagi kepada orang miskin. Kata abang sulungnya mengatakan, hei, ini bukan kebun kita lah. Tak percaya, semalam tengok tumbuh-tumbuhan itu dengan buahnya, malam nak petik habis semua. Dengan apa? Dengan mengharamkan apa yang menjadi hak kepada orang-orang miskin, dihukum oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka mereka mengatakan, ini bukan kebun kita. Kata saudaranya mengatakan, ini kita punya kebun, Allah haramkan kita untuk dapat apa kita punya hak. Dan karena kita punya sikap untuk tidak memberikan kepada orang-orang miskin, baru mereka bertaubat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Setelah dihukum, setelah diharamkan apa yang sepatutnya dia dapat, maka mereka baru rujuk kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jangan menjadi orang yang kembali kepada Allah setelah dihukum oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, tapi kembalilah kepada Allah saat kita berada dalam keadaan senang. Allah Subhanahu wa ta'ala tidak akan menghukum kepada kita. Dan dalam hal ini ayat yang ke-71 menceritakan tentang rezeki yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala hendaklah disikapi dengan dua perkara. Yang pertama adalah disikapi datangnya rezeki itu daripada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang kedua adalah rezeki itu dipergunakan
untuk tujuan Allah Subhanahu wa ta'ala memberikan rezeki kepada orang tersebut, barulah orang ini adalah orang yang akan terselamat daripada hukuman Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam satu hari didatangi oleh seorang abang, mengatakan, "Ya Rasulullah, aku punya adik ini ya Rasulullah tak bekerja. Malas dia bekerja, ibadah saja. Dan terpaksa aku yang beri nafkah kepada dia." Maka Nabi SAW bersabda, kamu itu sentiasa akan diberi rezeki oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dengan adik kamu yang tak bekerja itu. Kamu yang bekerja dan Allah bagi rezeki, salah satu sebabnya adalah adik kamu yang tak bekerja. Ini bukan nak tunjuk kalau begitu baik kita tak bekerja saja, tunggu orang bagi kepada kita, karena sebab kita tak bekerja orang lain dapat untung dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak, bukan maksud Nabi nak bagi tahu adalah baik kalau orang tak bekerja. Tidak, akan tetapi jangan orang merasa terbebani dengan kerja dan rezeki yang dia dapat daripada kerja dia untuk diberikan kepada orang lain walaupun orang itu tidak bekerja. Orang yang tak bekerja adalah perkara yang yang tidak baik, sifat mazmumah daripada malas yang tak mau bekerja. Nabi SAW berlindung kepada Allah daripada sifat malas, yakni orang yang tidak. Kita selalu berdoa, Imam